jangan lupa saksikan saya Keisha Waro di Grand Opening Sleman City Hall bersama Bunda Ana Avanti. Halo, saya Bunga Jelita Ibrani, Putri Indonesia 2017. Jangan lupa saksikan saya dan beberapa Putri Indonesia beserta artis lainnya dalam acara Grand Opening Sleman City Hall. Hai semuanya, saya Patricia Gao. Jangan lupa untuk datang ke Grand Opening Sleman City Hall bersama Bunda Ana Avanti. Halo, kami sudah sampai di Jogja. Jangan lupa besok hadir di Grand Opening Sleman City Hall. Yes, pagelaran Ana Avanti Sleman dari mana turun ke hati. Hai, saya Federica Alexis Hall, Putri Indonesia 2019. Saya Jolie Federatin Sulu, Putri Indonesia Lingkungan 2019. Dan saya Jessica Fitriana Matasari, Putri Indonesia Pariwisata 2019. Hari ini kita baru sampai di Jogja. So, jangan lupa untuk nonton pagelaran Bunda Ana Avanti di Sleman City Hall besok. See you guys! Bye! Bye. Hai sahabat kece, hari Jumat 21 Juni 2019, kota Sleman akan dipenuhi oleh para putri Indonesia dan artis ibu kota, tepatnya di Sleman City Hall. Dan kedatangan para model dan putri Indonesia ini pastinya dalam rangka Grand Opening Sleman City Hall, di mana sosok Bunda Ana Avanti menjadi sosok kunci terselenggaranya pergelaran Sleman dari mata turun ke hati. Ya, dalam acara tersebut, hati dan cinta akan menjadi pemimpin suksesnya pagelaran tersebut. Acara yang akan dihadiri sekitar 3.000 orang lebih ini akan menyuguhkan kemegahan seperti pergelaran Bunda Ana Avanti dari Pesta Rakyat, Fashion Show, dan lain-lain. Acara ini sendiri akan melibatkan para putri Indonesia seperti Keisha Waro, Bunga Jelita, ada juga Patricia Go, Lea Simanjuntak, Tria Flores, Frederica, Jolin, dan juga Jessica, dan masih banyak lagi. Pergelaran Sleman dari mata turun ke hati tersebut akan dimulai sekitar 6:30 petang. Sehari sebelumnya, tepatnya Kamis 20 Juni 2019. Sehari sebelumnya, tepatnya Kamis 20 Juni 2019 jam 5 sore di Sleman City Hall juga diadakan meet and greet bersama Putri Indonesia 2019, Frederica, Jolin, dan Jessica. Ya, good luck buat Bunda Ana Avanti. Semoga sukses di acaranya.